Dobrze. Także szampańskiej zabawy ciąg dalszy. Jak widać, dzieje się. Dzieje się niemało. Idźmy. Teraz zamieniliśmy się cudownie w naszą pozostawioną na pastwę losu żonę. Chociaż to tak, wiecie. Ja dalej twierdzę, że tam rozpad pożycia nastąpił już dawno temu. I że to nie rokowało generalnie, nie rokowało. Wyobraźcie sobie codziennie rano budzić się przy kobiecie, która urżyła wam rękę siekierą. To by mogło, wiecie, to by tak... To potem nie, wiecie, to by zaburzenia były, to pewnie problemy z tego, z intymnymi kontaktami. I w ogóle. Nie widzę tego. Oj. Bow hop. A piłą mechaniczną, tak, siekierą to ja ją, krz. Tam mazłem. No przykrość. I Tana porwał kisiel. Wesoła by była rodzina, no. So much. Ciekawe skąd mam latarkę. By the way, BTW. Czarny zły kisiel z Lukrecji. Exactly. W ogóle ta gra jest jakaś taka rasistowska. Tu jest taki dużo motywów, że czarne jest złe. Teraz mam takie... Teraz mi się to kojarzy z taką grą... Może kojarzycie, nazywała się Cryostasis. Cryostasis była taka gra. I łaziło się na zamarzniętym statku. Gdzieś tam zamarzniętym statku, który się na krze w ten osiadł i takie tam różne motywy. Fajna grafa w niej była. Albo taka gra Cold Fear też pamiętam, też na statku się działa. Tam był motyw też zombików, jakieś tam takie łaziły, jakieś takie pajęczarze tam zarażały. Wybrałem Zoe. O. Tak, dokładnie, Fefek. Na samym początku było o katastrofie statku. Ciekaw jestem, oczywiście nie spoilujcie, czy to będzie jakoś się zazębiało w ogóle z filmami, bo tak... Ale na razie to tak tylko... Znaczy motyw jest wspólny, ale z filmami i tak dalej to nie ma wiele wspólnego. Znaczy obstawiam, że będzie tak, że na tym statku się rozdupiły jakieś banioki z tym wirusem i się ludzie pozarażali, no i... Tylko, że we filmach to ludzie się zamieniali w takie typowe... nie? Chociaż nie, bo tam był też ten Nemesis i tak dalej. Ja nie wiem, jakieś tam były. W ogóle nie wiem, czy widzieliście trailer nowego Residenta, co za niedługo będzie w kinach. To tam w ogóle smok jakiś lata, taki hobby... podupcone. Podupcone to jest całkowicie. Tamte filmy, tych Residentów... They're all dead. What is it? The engine room. What the fuck are you talking about? She killed them all. Fuck. What the hell is going on? We need some weapons. Is there any weapons on this ship? I don't know, but... Let's go this way. Maybe we can get out of here.
Tak, w Cryostazis o temperaturę ciała, no. I tam też było coś takiego, że się widziało tak jakby co się działo przed zdarzeniami. W sensie takie flashbacki jakby, rzeczy, których teoretycznie nie powinniśmy widzieć. Byłem w kinie takie sen. No to z Residentem jest coś takiego trochę jak z Szybcy i Wściekli. W sensie taka, i jak z Call of Duty. Taka masówka, że... masakra. A jak wiadomo, masa ciśnie w dół. To jest odwieczne prawo fizyki. Polaków brak. Uff, na szczęście. W wiadomościach by podali, no niby tam zginęło 50 osób, ale na szczęście nie było wśród nich żadnego Polaka. O! A! A! She's not my child. Na pewno przed czymś się ukrywał. Całkiem możliwe. Też się zesrałem. Nie. She's inside me, she's inside everyone. Koifnął. Obudził się z ręką w sraczu. Przykra sprawa, Fes. To nie, tu nie idzie wejść. Tu my byli. Tu jest ten przykry gościu. Na azot. Czy zrobię streama 12 godzin jak przejdę na Twitcha? Nie wiem. Całkiem dobra kanapa. Kartkówka z matmy. Gazowiec Annabelle. 288 metrów długi. Jak on w ogóle tu się znalazł na takich bagnach? Przecież on nie mógł rzeką żadną płynąć, to nie jest kurde prom. Settle down, little girl. Settle. Are you remembering? What? What are you? Uwielbiam takie motywy. O Jezus.
I wiem, Ratel Life, że gram Miu. Była notatka ojca, że była burza. No i jebnie czy nie jebnie? Nie jebło. Ale muszę się napić. Bla. Blarg. Monsun przepłoszył mi krewetki. You said we could be a family. What are you talking about? Kurwa. Wait! Please. Nie, co ty gadasz? Poczekaj. Nie. I'm tired of waiting. Kurde, tu jest skrzynka i no... Nie mam czym rozdupić. No, tylko dziwną butelkę. No nie ma nożyku. Ty bez jaj. Jak ja broni nie mam. Tą skrzynkę choćby wziąć. To jest komedia? No, nie powiedziałbym, że to jest komedia. Dziecko w pralce będzie? Orzesz kurnasz. Ty no, jak to zrobić tutaj? On tam krąży bezustannie. Bez broni to jest dramat, no. Czuję się jak w Outlaście jakimś. Zgaś tą latarkę. No, spoko, no, że nie ma takiej opcji. O cholera. O cholera. Idę do szafy. Nie idzie.
Uciekajcie. No mi łazi przed drzwiami chyba jeden. Surwa. Siema baronek. Jolo! Dewej! 2 naboje, wow! Bez jaj. Bez jaj. Brzuch mnie rozbolał, siku mi się zachciało. Siema Bezio. Kto trzyma 2 naboje w broni? Nie wiem, może on strzelał czy coś, ale nie przypuszczam. Celuj w głowę. Zabija się pająków, będzie deszcz padał. Tak słyszałem. Zabieraj! Nie udupia. Shit! Dawaj! Dawaj to! Zabieraj! I dobre. Tam pewnie jeszcze szło więcej rzeczy znaleźć, ale się trochę obsrałem za fest. Fantastycznie to wygląda. Mega obiecująco. Ale mi się trzęsie noga, łoja. Ty bez jaj. Nie pójdę. Dziecko w łące mini.
watch it. What? Why? You need to remember, so we can be a family. No dobra, no. Czekaj chwilę. Plus 8 wyjeżdżaj. Yes. Alan, you're getting worse. She must have infected me during the attack. And I'm too far gone anyway. But it serves me right. It's my fault she got out. Yeah, it is your fault. But that doesn't mean I'm gonna let you die. She didn't attack you? It's part of her imprinting protocol. I can't believe this is happening. Here. Take it. It has her tissue samples. You find her. You fix this. Okay, Evie, where are you? Cześć Patrycja. O! No dobra. Dyrektor Alan Drake, nadzorca Mia Winters. To my są jakimś nadzorcą. Jeżeli Evelyn pozostanie w bieżącej lokalizacji, istnieje wysokie ryzyko, że zostanie porwana przez wrogą agencję. Wasza misja na przeniesieniu Evelyn do naszego oddziału w Ameryce Środkowej celem jej zabezpieczenia. Cały czas odgrywajcie rolę opiekunów Evelyn, aby nie wzbudzać podejrzeń. Monitorujcie funkcje życiowe. W obliczu niektórych porażki zlikwidujcie. No. Dobra, zaczynam czaić trochę kuwetę. To my tu byli na misji. I to nie byle jakiej. Na very important mission. She's close. No to w dupie mam, ja nie chcę do niej iść wcale. Co ja jej tym zrobię? Nic jej nie zrobię. Nie idzie nożem. Ale mam fajny bagnet. W ogóle teraz to wygląda jak inna gra trochę, nie? Jakaś action game. Akcja sanatorium trwa. To dobrze. To życzę owocnej rehabilitacji. Belenie za fes. Belenie za fes. Suplementy diety. Kurde, kobieta nawet w takim momencie potrafi myśleć o takich rzeczach. Ten statek ma rozłożenie pomieszczeń jak w tym domu na początku.
Tak? Ich szefowie ich nie szukali. A wiesz, a to może jak z Kurskiem, jak zatonął, to wtedy Ruscy nawet nie podali, że się coś złego stało. Myślę, że jak są takie misje, takie super tajne, to wiesz jak. Dupa cicho. Dupa cicho i niech giną. Nikt się nie przejmuje. Może tak to było. Ja to dupca. Muszę iść wygooglować, o co chodzi z Kurskiem. No Kursk to był super nowoczesny rosyjski okręt atomowy. Chyba największy, jaki powstał. I on zatonął. I tam, jak on zatonął, to tam jeszcze byli żywi marynarze rosyjscy. Ale Rosjanie nie pozwolili... Nie, czekajcie, jeszcze nie. Rosjanie nie dali żadnej informacji w ogóle w ogóle tego nie ogłosili do żadnych służb ratowniczych ani nic takiego. I po prostu tam ci marynarze, którzy przeżyli, to no zginęli i tak. Aha, to jest po prostu wyjście takie tutaj, dobra. I marynarze siedzieli i umierali z braku tlenu, no a Rosjanie dupa cicho i nie podali tego do wiadomości nigdzie, a można ich było prawdopodobnie jeszcze uratować wtedy. No ale to było tajne, nie? Oni nie mogli tego na przykład się o tym... Świat się nie mógł dowiedzieć, bo to był tam tajny projekt superowo i... No. Co tam? Damn, I'll have to reset. How's it going? She's vomiting. Far more in excess of her body mass. Oh, great. We're gonna be seeing a lot more of her ugly friends if this keeps up. All right. We need to find her and fast. This is getting out of hand. Agreed. Czyli jej się ulało po prostu, krótko mówiąc. Czyli jej się po prostu ulało. Niklaus, za tyby. Okej. Czarny smalec. Czy myśmy nie mieli znaleźć jakieś karty czasem, czy coś takiego? Vomit.
No, tak jak Fefek mówi. Dokładnie. Też jest. No, tak se. O ty mała gnido. Gnido dworsko. Niklaus, za tobą. Opanowałem sztukę walki nożem. Jesteś uziemiona, młoda damo. To powinno zaskutkować. Ajajaj. Przegłem pałkę. Młoda damo, ja uziemiam cyby. Czy przejdę całą grę tylko noża? Nie, ja po prostu oszczędzam amunicję. Apteczek. Niklaus przed tobą. Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli. Oj jak boli. Oj jak boli, oj jak boli. O, to jest... No ty kurde. Co za... Babo, nie jęcz tak. No i nie mam kurde leków. I co ja mam teraz robić? A pamiętasz, że jesteś w kasecie, nie? Nie masz po co oszczędzać, bo jak kaseta się skończy, to i tak... No dobra. Ale żyć muszę. A żyje mi się ciężko. Czego tu brakuje? Jakiegoś ciulska. Ciulinksa. Ciulskiego. Bomba zdalnie sterowana. To się rzuca i to wybucha, tak? Teraz już mam mniej skrupułów. Kurde! No nie, no. Amunicja, ja potrzebuję apteczki, a nie amunicję. Ja pierdzielę. Nożem lepiej wychodziło.
Nie masz apteczek? Paruwo? Ty? Potrzebujesz unikać ciosów. Dobra, nie być taki mądry, kurde. Nie być taki mądry. Ja potrzebuję apteczki. To mi jest najwięcej potrzebne teraz. Apteczka. Give me apteczka. Alan, I think she's on the other side of this door. But I don't have a key. Try to melt down the lock. You're on the bottom level, right? Yes. Check our luggage. Zjedz ziele. Nie mam ziela. Apteczkie. Dejcie mnie apteczkie. O! A! Zjadłem ziele wcześniej. O Boże. Dejcie mnie apteczkie. Żrący kwas. Masz bombę, a szukasz klucza. Nie rozumiem, jak to się wyklucza. Wiąż bandaż, tak, apteczka, aż się strefa zmniejszy, no. Nauki z H1. O lol, ty, jaka technologia. A wcześniej też były zawarte drzwi. Musisz mieć łyżkie. Dej mnie kartkie. Are you mad at me, Mommy? No, Evie, I'm not mad. Wait, what did you call me? I don't want to live at the lab. I'm not anymore. sure. I want a house, and I want you to be my mommy. Okay, Evie. I'll be your mommy. Just come back with me. Right now. Okay? Low quality bait. Zaraz się posikam, jak mi się Where are you, Evie? chce siku. Evie, please. Evie, wait! Alan, Did you find her? Yes, but she ran off. She's making more friends, Alan. Those things are everywhere. I told you so. Are you okay? You just worry about getting Evelyn back. Ehehehehe i pobiegła. No i kurde, pogadane. Ehehehe. Hehehehe. Hehehe. Ehehe. Hehehe. Hehe. Nie!
przesadziłem trochę. No bez jaj. Rusz tyłek, a nie heheszkujesz. Przecież ruszam! Będzie beczka, jak mi się naboje skończą. He! Ehe, ehe. Ehe. Pliks. No mam wciul tych bomb. Trzeba będzie je zacząć używać. Dobra, jeszcze się nie leczę. Jeszcze jestem chociaż na czerwonym, nie wiem. Jeszcze wytrzymia. No to teraz już se użyję. Ale ogień to jest, kurde, słabiutki. Nie? Mógł być dużo lepszy. No nie! Czekajcie, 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 czekajcie. Jebnie! Ty przeżyły. Wow! To jest lepszy wariat. Ogień gif. No, trochę taki jest. Na taką grafę mógł być lepszy. Ale nie zapominajmy, że ta gra na konsolę wyszła też. Czekaj! Dobra, bo tam chyba były drzwi jakieś zamknięte też na S... Nie, my są na... Dobra. O! Emergency safety lockdown system has been engaged. Zupa. Zupa geil. Ale jak we Wolfensteinie, no. Faktycznie podobny. Bądź moją mamą, pisemno kompot. Bomby. Bardzo dobrze. Kaliło się. Bądź moją mamą. Don't you wanna be my mother? Alan Wake się stracił. Alan, where the hell are you? Alan. A jak gada Alan, to prawie identyko jak w Wake'u, nie? Alan.
Alan Wake. Is that you? Ivy jest na górze, ale mi się chce siku. Nie wiem, czy te pół godziny wytrzymie. I'll do my best. Ucięło mu pysk. Wybrałem Zoe. Alan! Alan! Przepraszam. Już mi bije, wiecie, tak mi się siku chce. Ej, no i bez jaj, i na to się niby wspiąć nie da, Boże. Czego oni uczą w tych grach? Czuję się jak jakiś... Głupi głupek. O! Kurde. Nie. Czy będę grał w Outlast 2? O nie! Raczej nie. Raczej w Outlasta nie. Czekajcie, bo ja teraz nie wiem... Trzymanie jest niezdrowe na nerki. Zara pójdę. Dewej to... Babo... Czekajcie, czy my tam... W to też miałeś nie grać. Tak, ale... Co innego. Czy ja tu coś zebrałem? Nie. Lecę siku. Kurde, chwila, moment. Alan? Alan, where the hell are you? Sorry, Alan. Już żech je. Coś się działo, jak mnie nie było? Ciekawego? Dobra. Ej, ale se zajebiste zrobiłem te pady, kurde, do słuchawek. W ogóle nic nie odparza, nie zapaca. Superanckie. Wystarczyło 2 skarpety poświęcić. Znaczy nie, że poświęcić w kościele i no... make and ten... Wiecie, ofiara. Pa! W międzyczasie przybył Alan, powiedział, że jesteś głupi i uciekł, śmiejąc się. Sacrifice, właśnie. Trzeba zrobić sacrifice'a. Ze skarpetki. Dokładnie tak. Ale najlepsze też, że potem kapłem, że to są skarpetki z tego, z Tomiego Hilfigera.
były i trochę mi się żal zrobiło jednak, że je tak... No ale dobra, ale mam dużo tych bomb, fajnie. Daddy. Czy się coś zmieniło? Całą noc tłukło. Skarpetki zostały 220 zł, no. Znaczy słuchawki, nie skarpetki. Tu się obrzygała. Na. Zapraszam! Prestiż, no. Te słuchawki były mega tanie. Znaczy jak tak na dobre słuchawki, ale każdy kto tam coś trochę ogarnia z klimatów audio, to wie, że Superluxy to naprawdę są dobre słuchawki. Te moje 668B. Bardzo spoko model. Tylko... A tu mogłem uciec w sumie. Tylko te pady były takie, taka sztuczna skóra i to... Takie dziadostwo. Odparza uszy. Teraz jest ideolo. Nic tu nie ma, poważnie. Ja bym tu coś ukrył. Dla poszukiwacza sprawnego. Dej mnie puszkie! Sorry. Nie mogłem się powstrzymać. Niech to już przestanie wyć, pliks. Bo mi pęknie głowa. Ej, ale incepcja, jestem teraz w pomieszczeniu, w którym jestem nie na kasecie. Czaicie, o co chodzi? Alan, is that you? Czekaj, Alan, bo ty się podejrzany. How did you get here? Where's Evie? She's out of control. Without the treatments, she's deteriorating. Well, it's a good thing we're already dying. Całe uszy w środku. Zależy jakie kto ma uszy. Jak ktoś ma uszy jak Urban, to się nie zmieszczą. That little bitch, she never trust. Okay, wait. Evie, no, Evie, Evie. Alan, I didn't mean listen. to call you that. She's Evie, I trying didn't to mean- I take didn't mean- control. You have to fight her. Evelyn, stop! Stop right now! Don't touch me, don't. Przykra sprawa w gruncie rzeczy. Jestem zbrukana. Co to jest? A, tu był ten mały ciulik do tego. Do zrobienia antidotum.
Simsy będą dzisiaj na YouTubie jeszcze możliwe. Albo jutro. Dzisiaj albo jutro, a może jutro. Zobaczę co tam. Dzisiaj coś wrzucę na pewno. Jesteś nieczysta teraz. No jestem cała zbrukana i nieczysta. So much. Na Oneta. A i ona teraz nagra te wideo do Alana pewnie. Nie, czy do Alana, do mnie. Do... tam kim ja jestem. Ethan, Do Itana, o, do Itana. you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Forget that you ever knew me. Have a good life. Jezus Maria, całe szczęście, że mu nie ciulła tekstem jeszcze, że go kocha. Bo to już by była przesada. Kocham cię, ale żyj se beze mnie. To jest coś jak Zenek Martyniuk by śpiewał. O, pierombol. We'll be together forever. Now do you remember? Yes, Evelyn. I remember. Can we be a family like before? No, Evie. We can't be a family. We were never a family. We Then- will never be a To family. nie jest... Then I don't need you anymore. Mam zapaść. O Boże. Co za mała psita. Stwierdzam skąd Bowman. To nie jest śmieszne w ogóle. This is not funny at all. Dałem surowicę Zoe, bo Mia mi ucięła rękę piłą mechaniczną i jestem o to dali na nią zły. You cannot simply forget getting your hand cut by a chainsaw. Czaisz tego niuansa. Kurde, oni mi dają cały czas amunicję do tego, czego ja nie mam. Jaki to ma sens? Jaki to ma sens? To nie ma sensu. No! Ale tylko trochę zły i już ci przechodzi, no ale wtedy byłem bardzo zły i dlatego nie dałem jej antidotum. Wygląda na to, że nie działa. Ha?
No tak było. Nie kłamie, jak mówił Jerzy Urban. No ale ja nie mam tego preszpreja do topienia zamków. No i co mi zrobicie? To byłaby niezręczna sytuacja. No. Wymazać zamek kupą. May work. Czekajcie, a tak z ciekawości, ile gramy? 9,24. By się zaśpiewał piosenkę I ain't your mama. I ain't your mama. Tak to leciało. Ale potrzebujesz narzędzia. A jakiego narzędzia ja potrzebuję? Może monetą? A nie 9,42. A co ja powiedziałem? No to o Jezus, no. A ktoś chyba w 2 już przeszedł. Czekaj, ta tu musi być gdzieś ten sok z żuka. Czy ten kwas. Zaraz, czekaj ta. Co ty masz z tym przestawianiem cyfr? Członkiem. No akurat jestem kobietą, także nie mam członka. A encio mama. Muszę sobie potem speedruny na YouTubie obejrzeć, jak już przejdę. Ale ja nie gram w takie gry, no i dlatego mi tak pomału idzie, bo ja taki jestem przestraszony. Dobra, gdzie jest preszprej? Where is my preszprej? Please tell me. Trzeba pewnie się wrócić. Zostało nam 12 minut streama. A po mnie chyba nikt nie streamuje, nie? To może sobie przeciągnę trochę. Może się nikt nie pogniewa. A po mnie chyba nie ma już streama, jak tam sobie parę minutek nagnę. Blokiert. Nie, trzeba się po prostu wrócić i na pewno tutaj będzie gdzieś. Trzeba zejść niżej pewnie. Nikt nie ma po mnie. No i dobra. Czy mam kanał na Twitchu? Mam. Będę na nim streamował od 10 lutego, bo do 10 lutego streamuję jeszcze na moim kanale na Hitboxie. Ale od 10 lutego streamuję na kanale Twitch TV Niklaus. Przegrałem życie. Bo ja tutaj jeszcze wszystkich pokoi nie sprawdziłem, wiecie? O, jaki dzik! Holy hell. Co tak nagle za zmiana, że wszyscy na Twitcha uciekają? Nie wiem, ja już na Twitchu byłem kiedyś.
To już nie pierwszyzna, panie kolego. Tu coś może być, bo tu my nie byli. O, tu akurat nie ma nic. Interest testing. Co, idzie coś stąd wziąć? Z tego? Nie, nic tu nie ma. Czy gra Resident Evil ma coś wspólnego z filmem? No tak, motyw zarażenia wirusem i to w sumie tyle. A tak to chyba w sumie nic. Przewodnik po Amazonce. No, po jakiej Amazonce, ale... No i jest skrzynia, no i muszę zmarnować jeden pocisk. Warto było. Totally worth it. Czy ja się mam leczyć już? Nie wiem, bo nie mam zegarka. Giovanni. Sorry Giovanni, no już nie zrobisz pizzy nigdy. Czy ktoś wie, gdzie są te szpreje? Mrożące, wymrażające. O! Ale dostał w główkę, jeszcze jeden i padnie. Czy odpalam dziś coś u siebie? Zobejrza, obserwujcie Facebooka. Później w nocy może coś. Bo muszę sobie zrobić jakąś przerwę. Coś sobie zjeść, coś tego. Niklaus Sniper. W pokoju z obrazkami. Nie mam naboi, prawie że. He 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 he. No nie. No tam łazi potwór, no. Strzel se w łeb. Sam se strzel. Po co to dali, jak tu nic nie ma?
Czy przeszedłbym to na VR-ze? Nie wiem, nie mam O Boż. Czekaj. Czekaj. No pain, no gain. Nie, no ja już nie wiem. Czekajcie, tu idzie? Tylko jak ja to mam bez naboi zrobić? A! O tak. Ja już tutaj przeszukałem, no tutaj nie mogę tego rozbić nawet, no bo jak? Absolutnie wszystko. Kurde, na którym piętrze było to? No na S2 to było, ale... Czekajcie, windą może. Tam idzie zejść jakoś niżej, czy coś. Bo ja już nie wiem, no. Czy nie ma pod V uderzenia z kolby? Nie. Czytuj save'a. Nie no. Nie szalejmy. Tu jest winda na tym poziomie. To ja wiem. No noża, no nie było noża nigdzie, no. By był, to bym miał. Siema, totally not good. A miałem zabrać bezpiecznik? Kurde, jakbym miał nóż, to by była inna gadka całkiem. Ja, Niezbyt. Niezbyt. Czekajcie, ja tu save'owałem, to tu sobie save'nę. Okej. Tup, tup, tup po śniegu. Szkoda, że się wystrzelałem z naboi, nie? Jakbym nie miał, to by mogło być trochę łatwiej.
Ethan. I hope I make it in time. Okay. Bottom level. Liar! Stop it, Evelyn! Fucking hallucinations. Where is she? No obsrałem się, no. Przyznaję. Dobra, ja sobie tu zakończę odcinek. Bo jest 21, a nie chcę tamten. Nie będę naruszał regulaminu Nvidiowego, bo wiecie, za nadgodziny nie płacą. Także dziękuję pięknie za uwagę i kolejny odcinek już może będzie ostatnim. Także zostawcie łapkę w górę i zapraszam na streamy i na G2A i na Facebooka. I ja klikam, wyłączam nagrywanie.